Mv baac mbuo buatc zunc se zaangc, zunc se zaangc, zunc se zaangc, maiv oix lorz taux Ziouv. Oix mienh lunx mienh guai daaih, ninh oix lorz duqv nyei zinh nyaanh buangv lo hungh, ninh mbuo mv qiemx zuqc Ziouv, qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv baac mbuo se Tin-Guoqv yietc baeqc fingx, mbuo laengz zingh Tin-Hungh njaaux mbuo hnoi-hnoi bun mbuo zuotc ninh nyei jauv zoux, zuotc ninh zoux. Yie mbuo haih bungx waac-maux se bungx waac-maux gorngv yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac dongh jangx mbuo gorngv lungh ndiev seix zaangc nyei mienh guai mienh la'mengh mengh waac-maux, hnangv mbuo gorngv juv naaic mv bieqc. La'mengh waac-maux naaic, meih mv duqv yie guai, meih mv duqv yie doqc sou yiem haaix. Hnangv nor horpc dorngx maaih mengh gorngv meih mv hiuv aqv. La'mengh waac-maux dongh naaic, mv baac Yesu mienh mv gorngv yie mbuo doqc sou yiem haaix. Yie mbuo kungx mauv jienv gorngv, yie mbuo hiuv Tin-Hungh, yie hiuv Tin-Hungh gauh camv deix. Naaiv se Yesu mienh, Tin-Guoqv nyei baeqc fingx mauv nyei jauv. Se laaix ziepc nzaangc jaax, baamh gen zuqc daic. Laaix mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei yaac mv qiemx zuqc. Mv baac baamh gen nyei nzueic fangx, baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc, baamh gen nyei bachelor, doctor, mbuo zuqc lorz zuqc zoux nyei. Mv baac mbuo mv duqv dorh ba'laqc dorh hnyouv nyei an naaic, bungx dorh hnyouv nyei an naaic, dorh hnyouv nyei an naaic. Fu'jueiv zoux jienv sou, hlo daaih meih benx ตำรวจ, hlo daaih meih benx doctor, hlo daaih meih benx ทนายความ lawyer, meih hlo daaih hnangv naaiv hnangv naaiv, mv hnangv taux gorngv meih hlo daaih zuqc mangc gaax Ging-Sou nyei jauv. Ih jaax lungh ndiev gengh bun mbuo aqc duqv yiem mienh muoz. Ih jaax lungh ndiev gengh bun mbuo haiz kouv haic, weic zuqc seix zaangc mienh ziangh ei seix zaangc mv ei Tin-Hungh. Nziex dorngx, tin-dorngh baeqc fingx buatc Tin-Hungh gauh cingx zinh. Mv kang Baulo fin-saeng yaac gorngv mi'aqv. Mbuo gorngv liuz naaiv daaih ziangx, mbuo hnangv nor buatc Tin-Hungh gauh cingx zinh, baamh gen nyei jauv. Baulo fin-saeng se mv zeiz yietc dauh wuov pou-tong mienh, se yietc dauh hoqc hlang nyei mienh. Ninh gorngv taux mengh dauh mengh hoc hnangv nor wuov Saa^lo^morn Hungh Diex nor. Ninh gorngv taux mengh dauh mengh hoc, mbuo mv zeiz gorngv njaaux mbuo longc auv camv, mv baac auv nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, butv zoih butv zieqv nyei jauv, gomv biauv ndiouh naaic longc jiem. Zinh nyaanh nyei jauv naaic yie maaih nzengc mi'aqv. Wetv kuotv benx wuom-njang yie maaih. Haaix nyungc yie maaih. Mv baac deix benx kungx mongh. Ih zanc yie gorngv naaiv, yie gorngv zuqc, yie mv zeiz gorngv heuc mbuo mv zuqc maaih. Oix zuqc maaih nyei. Yesu mienh zuqc maaih nyei. Mv maaih mienh mangc zaanc mbuo. Gorngv Yesu mienh joux waac, Yesu mienh zuqc maaih nyei, mv baac eix leiz se mv dungx dorh hnyouv an nzengc aqv. Mv dorh hnyouv an nzengc aqv. Dorh naaic gauh jienv, gauh jienv mbuo Tin-Hungh. Dorh naaic gauh jienv mbuo nyei Tin-Guoqv nyei Ziouv aqv. Zomv deix daaih zoux Ziouv, zomv deix daaih zoux Ziouv nyei gorngv taux. Hnangv nor mbuo hnamv taux Baulo naaic ninh mv baac daaih maaih mv deix jauv ninh daaih maaih. Cong-mengh ninh wuov jaax lungh ndiev naaic mv deix doqc ziangx ndau wuov ninh mbuo nyei wuov doctor degree nyei mienh naaic mv haih hnangv Baulo fin-saeng. Doctor degree nyei, ninh nyei degree nqa'haav ninh sienx Yesu, ninh zimh Yesu nyei jauv, ninh buatc ninh degree yaac mv benx ninh. Ninh buatc ninh degree yaac mv lamh longc, mv zinc zinh longc Yesu, lorz buatc Yesu. Ninh daaih gorngv njiec naaiv bun mbuo buatc gorngv taux buatc zinc zinh nyei jauv se lorz buatc Yesu. Yie gorngv zuqc gorngv, yie yaac mv zeiz gorngv heuc mbuo mv zuqc lorz degree. Mbuo degree mbuo yaac zuqc lorz nyei. Butv zoih butv zieqv mbuo yaac zuqc lorz nyei, mv baac mv duqv dorh mv deix daaih wuov ndaangc nyei. Dorh Yesu wuov ndaangc. Zimh buatc Yesu nor, ih hnoi mbuo haiz wuov deix degree naaic mv zinc zinh, haiz mv lamh longc. Bun mbuo naaiv maiv qangx gorngv duqv muonz muonc, mv baac Baulo ninh maaih mbu'ziex fiev naaiv. Ninh yaac yietc dauh nduov mv zeiz pou-tong mienh, yietc ziou mienh, yietc norm deic-bung mienh yaac hiuv ninh nyei. Ninh yaac yietc dauh nduov kuv mienh, cingx daaih ninh daaih gapv duqv gorngv, ih zanc yie lorz buatc Yesu, yie hiuv duqv Ziouv, hiuv duqv Yesu Giduc. Yie guangc nyungc funx benx ga'naaiv guangc weic duqv Giduc. Gorngv seix zaangc sou yaac se norm dorngx gorngv kuv morngh, kuv morngh. Ndongc haaix benx yaac kuv morngh, ndongc haaix butv zoih yaac kuv morngh. Mienh jomc mienh, mienh benx mienh daic, mienh biouv wuov, mbuo nyei ganh nyungc ndongc haaix. Cuotv liuz Yesu nyei naamh nyouz, Tin-Guoqv nyei baeqc fingx nyei naamh nyouz daic liuz wuonh duqv mingh tin-dorngh, aengx maaih hnyouv gauh jienv jiex naaic, maaih hnyouv gauh jaaix jiex naaic. Ih zanc nyei ninh mbuo naaic mienh maaih, mbuo yaac maaih nyei. Ih zanc nyei mienh zuqc zoih beic waanc jaa, mienh beic waanc jaa, mbuo yaac beic waanc jaa. Nyungc mbuo nyei ganh nyungc ndongc haaix? Mbuo nyei ganh nyungc se nduqc nyungc hiuv duqv yie benx Tin-Guoqv nyei baeqc fingx, dorngx lamh longc, gauh jienv jiex. Laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi mbuo gorngv naaiv Tin-Guoqv baeqc fingx naaiv, mbuo funx mangc naaiv gengh a'hneiv haic bun mbuo. Mbuo hnoi-hnoi naaic, yie seix zaangc hnoi-hnoi kungx haiz mbuo yangh loz-leiz wuov kungx haiz maaih qiex mbuox mbuo gorngv, meih zoux mv horpc ndortv deic nyuoqc hnangv. Meih zoux mv horpc zuqc zoux naaiv zoux wuov hnangv. Mv baac ih hnoi maaih waac mbuox mbuo gorngv, meih benx nyei naamh nyouz hnangv nor hnangv nor maaih baengh orn, hnangv nor maaih njien-youh. Baulo fin-saeng ninh daaih gorngv taux ninh hoqc huaang nyei jauv, ziex dauh dongh ninh zoux, ninh zunh doz fai ninh hiuv seix zaangc nyei jauv ziangh hoc, yaac maaih ziex dauh fin-saeng, maaih ziex dauh dongh wuov doctor degree, bachelor degree, ziex nyungc degree hnangv ninh nor, mv baac ninh oix mbuox wuov deix gorngv, yie buatc, yie lorz buatc Yesu naaic gauh zingh zingh. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo benx dauh maiv cong-mengh degree hnangv lungh ndiev, mv baac mbuo benx dauh hngongx nyei yiem mbong jiex daaih, haiz nanv nzuqc bouv, haiz nanv, haiz hnyapv miev, haiz jun miev, mv baac mbuo maaih nyungc jienv jiex Tin-Guoqv nyei baeqc fingx. Yie mbuo mv zuqc zoux nyungc, Tin-Hungh ganh liuc leiz. Yo^han Sou gorngv, haaix dauh sienx kaux yie, mbuo mv zuqc liuc leiz nyungc. Tin-Hungh ganh mingh liuc leiz mbuo nyei dorngx. Hnangv nor ninh liuc ziangx, liuc leiz ziangx mbuo nyei dorngx, ninh dorh mbuo caux ninh yiem wuov. Hnangv mbuo nyei mauv, mbuo nyei njien-youh, mv zuqc daav zioux fai daav gorngv haeqv mbuo gorngv, meih naaic zuqc ndortv aqv. Kungx haiz gorngv meih duqv daaih caux yie yiem, meih daaih caux yie yiem baengh orn, laengz zingh Ziouv. Naaiv mbuo nzuonx daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo dorh zingh meih. Laengz zingh liuz, yie mbuo ei ganh nyei ong-taaix, ei yie mbuo ganh nyei doic jiex doic, maiv haaix doic mbuox yie mbuo gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, meih benx yie nyei naamh nyouz. Ih zanc yie mbuo funx naaiv, baamh mienh fai mienv gorngv yie mbuo benx ninh naamh nyouz mv baac mv zien. Cuotv liuz zeix lungh zeix ndau wuov dauh gorngv yie mbuo daaih, zic duqv peix fuc mbuo yaac zic duqv muangx, zic duqv goiv hnyouv ei. Mbuo laengz zingh meih, yie mbuo ganh jieqv ngaengc daic mi'aqv. Mv baac bun meih nduqc dorn daaih maaiz yie mbuo, zuqc yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz, muangx meih waac, zoux meih nyei kuv sic, yiem jiu-baang laanh tengx laanh, laanh dengv laanh zoux longx. Dorh zingh Ziouv, Ziouv ceix fuqv dauh dauh, Ziouv bun baengh orn dauh dauh. Yie mbuo jouh meih daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.